nuntut ilmu pada mau banyak panas 3 hari sudah jar panasnya liwar mas sekali. Salah tender itu salah. Karena namanya hujan pulang 3 hari. Halo 3 hari ini jar ndak kau becari jar hujan terus. Jadi dihujani salah, dipanasi salah. Lamun nang kayak ini manusia pendernya lawan Allah Ta'ala kalau kau dikawali bojuran tak ujar pergi pusing. Wadzalika fis sayfi wa amma fis syita fa huwa syukrun wasyaqwa tunaqidur ridha bi kulli hal wa dhammul at'imah wa aibuha yunaqidur ridha bi qada'illahi ta'ala. Nah ini gawian siang malam nana. Apabila makanan minuman kita aipakan, kita hina, kita celak makanan ke minuman kah dihina dengan lidahnya, itu merusak iman. Nah, ini hati-hati benar. Sudah ada masakan bajar berapa kali mau ya ngeren bini tak kami menjawab maaf ulun tak ampun ulun kebanyakan uyahi sekali aja ulun tambuno ini aja. Ini mah kasihan nang bini kujuk kelulur nang bini kena mulahakannya pulang nang bini nih makanan. Kenapa kah jadi uyahnya kadikitan? Ini apa ini jar gangan kah? Banyu dingin kah? Hambar kacok. Pulang. Napa ada nang bini kelulur. Anu muntung ini ngaran orang jahil dari bang. Kemudian nang bini menyedangi uyahnya sedang sekalinya ini pak uyah kakak kajar padahal sedang aja sudah. Kenapa jadi pina saraba salah terus nih nang bini ini saraba salah terus kalau dasarnya wa ainur ridha an kulli aibin kaliratun kama anna aina sukhti tubdil masawiyah. Kalau hati sudah kada katuju kayak apapun nyamannya makanan tetap dipadahakannya kada nyaman hatinya kada katuju. Kita ini apabila orang kada katuju lawan kita kayak apa aja kita ini kada ada bujurnya salah terus. Hatinya sudah kada katuju. Tekan nama ma'zur tadi Pak. Lianna madammatas sun'ati madammatun lisane. Nang jadi merusak iman, mencela perbuatan Allah, langsung menghina kepada Allah nang memperbuatnya. Ini beratnya kita nih rancak terjadi nang kayak ini. Masin disambati, hambar disambati. Nang salamat minto apabila kemasinan jarang bini apa nyaman bener aja cuma isuk kenalah kurangi uyahnya. Kullu min sunillahi ta'ala, tidak ada apapun kecuali gawian Allah. Apabila mahina gawiannya, mahina Allahnya. Oleh sebab itu judul daripada pembicaraan ini wa dhammul at'imah wa aibuha yunaqidur ridha. Bermula mahina akan masakan atau minuman itu hakikatnya mahina Allah. Demikian seluruh makhluk nang lain dari makanan minuman.
Wa qaulul qail al-faqru bala'un wa mihnatun wal 'iyalu hammun wa ta'abun wal ihtirafu qaddun wa masyaqqatun kullu dzalika qadhun fir ridha. النشاط فيها أكثر. نعم قد يطلب تطويل الثانية على الأولى لوروده فيها كسبح وهل أتاك في نحو الجمعة أو ليلحق نحو المزحوم. Dan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita disuruh menurutnya, yaitu memanjangkan akan surah pada rakaat yang pertama atas surah pada rakaat yang kedua. Ini supaya diperhatikan, terutama imam. Ambillah sunnah Nabi, rakaat pertama surahnya lebih panjang dari rakaat yang kedua. Di sini ada hikayat pada zaman dahulu kala imam membaca rakaat pertama suratul Baqarah. Adapun si makmum yang di belakang keuyuhan karena suratul Baqarah itu panjang. Tatkala rakaat yang kedua si imam membaca suratul Fil, Alam Tarakai. Makmum ini karena jahil berpikir kalau rakaat pertama tadi sudah panjang benar karena baru surah sapi. Nang dudi ini surah gajah ganal pada sapi bamu parakahnya. Nah, padahal suratul Fil itu lebih handap daripada suratul Baqarah. Nah, jadi ini sekali lagi bahwa imam-imam ini sangat perlu alim. Di antaranya meletakkan surah pada rakaat pertama panjang dari surah rakaat yang kedua terkecuali. Adapun dalil disunatakan itu lil ittiba' karena mengikuti jejak langkah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua karena bahwasanya kesigar bugaran seorang itu pada rakaat yang pertama itu lebih sigar bugarnya dari rakaat yang kedua. Kemudian kecuali ada perintah dari Rasulullah SAW sendiri menyuruh panjang rakaat yang kedua dari rakaat yang pertama. Misalnya seperti sabbihis pada rakaat pertama, hal ataka hadithul ghasyiyah rakaat yang kedua. Karena itu memang datang dari Rasulullah SAW pada sembahyang Jumat atau subuh Jumat sebagai ganti daripada Alif Lam Mim Tanzil dan suratul. Jadi kalau hari Jumat sabbihis lawan hal ata itu datang dari Rasulullah SAW.
Ini supaya imam-imam di masjid hari Jumat ikutilah Rasulullah SAW. Rakaat pertama sabbihis, rakaat kedua hal ata. Teringat kita di zaman Guru Ajanang Sya'rani Bahari. Waktu Sidin mengajar di Darussalam, maka setiap hari Khamis, seminggu sekali, murid-murid itu gantian disuruh membaca Fatihah dengan sabbihis dan hal ata. Dijaga oleh beliau Fatihahnya, dijaga oleh beliau sabbihisnya, dibaca oleh beliau hal atanya. Dan yang sering diulang-ulangi beliau sambil senyum yaitu masalah wal-arabiyyu mabthuthah, lawan hisabahum, sambil mesam sidin. Itu yang sering diulang-ulangi sidin karena ada di antara tuan khotib yang merangkap jadi imam membaca seperti itu, padahal itu adalah salah. Jadi Guru Haji Anang Sya'rani menjaga akan murid-murid Darussalam ini supaya jangan umpat bacaan yang salah itu. Pertama, berat kalau jadi imam, tanggung jawabnya. Mestinya bacaannya wazarabiyu dengan zai, orang itu membaca dengan zal, salah sudah. Wazarabiyu mabthuthah itu diulang-ulangi oleh Guru Sya'rani tiap minggu sambil mesam. Sidin menyatakan bahwa itu adalah salah karena terjadi imam di Masjid Martapura merangkap jadi khatib, bacaannya kayak itu. Yang kedua, imam merangkap jadi khatib di Martapura juga zaman itu membaca hisabahum. Mat Tabi'i dibaca dengan begitu panjangnya. Sidin menjagakan murid-murid Darussalam ini jangan sampai seperti itu baca. Takunakan aja lawan orang yang bisa belajar lawan Sidin di Darussalam. Setiap Kamis pasti akhir daripada pengajian kitab hadis Bukhari, pasti disuruh sini begilir murid sikung begilir membaca Fatihah dengan sabbihis dengan hal ata. Ditagur Sidin nang rancak salah itu wadzarabiyu dengan hisabahum. Nang sebutingnya suhubi Ibrahim wa Musa, panjang sanya itu salah juga. Sidin sambil mesam-mesam. Guru Sya'rani itu kalau sudah mesam, rancak mesamnya berarti Sidin itu sarik. Ulun memperhatikan benar selama 4 tahun mengaji non stop tiap hari, mulai limbah asar tulak ke ilir, pukul 2 malam bulik serongonan, 2 tahun siang malam bajalan batis, 2 tahun bersepeda ada pakai lampu, 4 tahun mengaji di rumah Guru Sya'rani bulik-bulik. Kita khawatir imam-imam sekarang ini tiap ayat pasti ada kesalahan membaca, tapi pantang mengaku kesalahan. Dengan sebab itu kada mau memperbaiki. Gengsi dong.
Ini sangat keliru ini. Nah, kalau malam Jumat subuh, siang Jumat subuh Jumat, itu disunatkan membaca Alif Lam Mim Tanzil surah Sajadah. Ayat yang kedua suratul Dahar, hal ataka hal ta'ala al-insani hinu minad dahri lam yakun syai'an mazkura. Tapi ada aturannya kena. Setiap orang yang jadi pemimpin ibadat, ingatkanlah ini kaidahnya. Setiap orang yang jadi pemimpin ibadat, apapun ibadatnya, apabila yang dipimpinnya itu sedikit, maka si pemimpin itu bebas. Tapi apabila pengikutnya itu banyak, sulit untuk dihitung atau lambat dihitung, banyak orangnya. Ini harus melewat ridho semua makmumnya itu, pengikutnya itu, dengan keadaan ibadat itu panjang. Kalau makmumnya atau pengikutnya itu tidak menginginkan, tidak senang dengan adanya panjang oleh si pemimpin itu, apa aja, tahlil kah, doanya kah, fatihahnya kah, mauludnya kah, wiritannya kah, apakah, apabila orangnya banyak, ini kecuali si imam itu disenangi oleh seluruh makmumnya atau pengikutnya tadi, baru tidak berdosa. Tapi kalau makmumnya tidak menyenangi kepada si imam itu berpanjang-panjang, imam berpanjang-panjang itu sekurangnya makruh, kalau tidak haram. Jadi janganlah berlaku sewenang-wenang orang yang jadi pemimpin. Wirid jangan sekehendak, tertibul Fatihah jangan sekehendak, dipercepat, dipersingkat, tapi mencakup. Nah ini mahajatakan alim. Kalau kada alim kada kawa itu. Nang mestinya kawa diringkasakan tapi mencakup, dirinci. Nah pada uyuh benar. Sampai pagi jangan anakan. Jadi padanya hati si makmum, sampai ada yang mengatakan dengan lidah wasjar imamnya, itu sampai menyebabkan ghibah daripada si makmum terhadap imamnya. Jadi membuka dosa terhadap orang banyak dengan adanya sewenang-wenang. Ini perlu diperhatikan kepada generasi yang akan datang, supaya masing-masing kena boleh ke kampung jadi pemimpin. Jangan sampai orang kampung menghendaki tahi di sandal. Situasi dan kondisinya itu dilihat bagaimana keadaannya orang terhadap aku. Apabila banyak nang senang, sedikit nang kada senang, ya udah jangan memikirkan nang sedikit itu. Apabilanya sama nang senang lawan nang kada, undur-undur aja, apalagi banyak nang kada ketuju.
sudah ada sejarah menunjukkan bahwa Rasulullah SAW sedang sakit, kada bisa turun mengimami sembahyang berjamaah di Masjid Nabawi. Satu pun di antara sahabat tidak berani maju ke peimaman, menunggu akan muadzin yang menghubungkan kepada Rasulullah mencari ketentuan siapa imam. Waktunya jangkanya beberapa kali Bilal itu menghadap Rasulullah di luar rumah dengan kata as-salah ya Rasulullah. Rasulullah menyuruh lawan Siti Aisyah, hai Siti Aisyah, jawab akan. Bilal itu dengan kata Rasulullah masyghul. Jadi Siti Aisyah itu menjawab Rasulullah masyghul, artinya masyghul itu kan ya kita bimbang. Kada mau menyatakan Rasulullah sakit keras, kada mau, cuma bimbang minta aja. Tapi adanya beliau kada kawa turun itu kan menunjukkan sakit. Beberapa kali terjadi begitu, lalu Rasulullah menyuruh Siti Aisyah sambungi pulang, masyghul bil marad. Disampaikan oleh Siti Aisyah dan Bilal menyampaikan di masjid bahwa Rasulullah SAW sedang sibuk dengan penyakitnya. Kemudian Bilal berkata lagi sesudah memberi waktu, nunggu aja semuanya sahabat. Salah ya Rasulullah. Rasulullah terakhir menjawab, muru Aba Bakrin falyusalli bin nas. Suruhkan Abu Bakar Siddiq imam sembahyang. Baru Bilal menyampaikan, Rasulullah berpesan Abu Bakar Siddiq maju jadi imam. Bilal qomat, Abu Bakar Siddiq maju. Terjadilah macam-macam. Ini Rasulullah masih ada, dan Rasulullah halatnya dinding aja lawan masjid itu, dinding lawang, menjadi buka dindingnya kelihatan Rasulullah. Masih ada Rasulullah, cuma garing. Menyuruh pulang Rasulullah Abu Bakar nang jadi imam. Rasulullah tu apabila silin bagawi berdiam bapandar, itu adalah wahyu dari Allah Ta'ala. Tahu berataan kada mau Rasulullah berucap daripada hawa nafsu. Perintah silin tu semuanyaan wahyu. Sudah tahu ini wahyu dari Allah Ta'ala, masih Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu sampai sekarang ada yang membenci kepada Abu Bakar Siddiq gara-gara khalifah ini. Jadi berat orang nang jadi ganti kekasih orang banyak. Ada seseorang nang dikasihi orang banyak, garing ada gantinya, berat itu gantinya itu, sandangan nang gantinya itu berat. Padahal Rasulullah sendiri nang menyuruh Abu Bakar itu. Sudah ada nang macam-macam. Di zaman Rasulullah hidup lagi garing pulang keadaan Rasulullah sudah kayak itu keadaan. Apalagi nang sudah berapa ribu tahun ini. Zaman bendera hiri dengki, zaman bendera tekebur menanggap buri, sombong menyombongi, ria mariai, sudah bahambur benderanya, berkibar setiap menit. Bendera ria, ujub, sum'ah, takabur, hiri, dengki, bakhil, koma, serakah, loba, kada mau baakuran, badadauran aja. Ini sudah
zaman sangat-sangat fitnah. Teringat kita sabda Rasulullah SAW yang panjang hadisnya. Kita ambil keringkasan daripada yang ada hubungannya dengan apa yang kita bicarakan ini, yaitu Rasulullah SAW itu menyatakan kalau di zaman kami ini zuhud itu letaknya yaitu meninggalkan dinar dan dirham. Tetapi di akhir zaman zuhud itu bukan dari dinar dan dirham, tetapi zuhud meninggalkan bergaul dengan makhluk. Itulah kata Rasulullah. Di akhir zaman ini arti zuhud itu bukan meninggalkan emas dan perak, tetapi meninggalkan hobi bergaul dengan manusia. Di sini letaknya zuhud. Emang kalau kita tetapi bergaul, datang di mana hubungan keduniaan? Keduniaan itu adalah dengan saling mengunjungi, kunjung ke negara anu, ke negara anu, ke negara anu. Napa nang diurus? Hubungan masalah ekonomi, sosial, politik, budaya, DLL. Hubungan ke situ kemari, napa nang diurus? S 5 S-nya. R rumah, S sakit, S nang kedua sangat, S nang ketiga sederhana, S nang keempat sekali. S nang kelima sebenarnya. Tidak ada hubungan masalah akhirat. Apa artinya hubungan kalau dunia ini? Tanpa disertai dengan banyak hubungan akhirat. Sampai-sampai gara-gara mengurus hubungan dunia, sumbah yang ketinggal. Tidak ada lain yang terjadi, hanya peningkatan murka Allah yang akan datang. Siang malam, tidak tahu malam minggu, hari minggu, siang malam badangdut. Artinya siang malam berdoa, ya Allah turunkanlah bala. Bukan membaca Yasin tolak bala, tidak, tetapi mengundang datangnya bala. Streng bass, siang malam dagui-dagui, kada tahu orang guring, kada tahu orang baca Quran, kada tahu orang berzikir, kada tahu orang bertafakur, kada tahu orang macam-macam. Dagum menyukuri hari kemerdekaan dengan beberapa maksiat. Tanda syukur lawan hantu. Siapa yang melaksanakan itu? Muslim orangnya. Kalau orang non muslim silakanlah. Kenapa jadi orang Islam ini umpat nonton? Kenapa kabarnya? Ini sekaligus selain daripada kita menyuruh ngikut Nabi, pemimpin itu harus ringkas kecuali makmumnya atau pengikutnya itu ketujuh panjang. Nah memang orang itu kan ada yang ketujuh ukuran panjang, gunol pulang, ada
Ada nang katujuh handap lamak, lamun mana halus mana handap lamah licuk pulang. Nah ketujuh juga orang nang tuha. Ada begigi lagi Pak. Apalagi nang jadi makmum ini orangnya ada nang baheraan, ada nang hanyar kawin, ada nang anaknya menangis. Seorang kereta kesah pokoknya puter terus tasbih sampai seputaran sambung pulang la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Setelah habisannya bacaannya la ilaha la ilaha la ilaha sampai pagi. Kadang-kadang mulai maghrib sampai pukul 12 ampih aja belum makannya apabila sidinnya berana aja, nah berana berdiam dia nang bakuriak ini habis suara tak kantut ada yang terpujirit. Kada mau pang kaya itu pian kena nang ngapalainya bawakan kena orang sekian mencarikan motornya pian juga, mencarikan mic-nya pian juga, mulutnya pian juga, ayatnya inal stopanya pian juga, tasmiyahnya pian juga, tahlilnya pian juga, doanya pian juga, kasidahnya pian juga, duitnya pian juga. Iya dah. Ini rame pulang orang mau musabakah. Dalam hati ini musabakah Quran aja sekalinya kada. Musabakah burung katutut. Ya Allah. Rasa panjang umur sudah 63 tahun hanya ketemu nih ada orang mengadakan musabakah katutut. Baadu suara. Nah, ya Allah, musabakah namanya musabakah Quran tingkat internasional. Kenapa? Kali kada musabakah katutut. Nah daripada hendak berjudi sudahnya kopon putih. Ya Allah, oleh sebab itu Rasulullah memasani umatnya nang alim, nang bungul disuruh mengaji, bahwa di zaman akhir ini zuhud itu andaknya meninggalkan bergaul, bukan meninggalkan dinar dan dirham. Itu zuhud di zaman bahari. Lebih berat meninggalkan makhluk ini, meninggalkan duit, mencari nang menambahi kada lagi, nang ada dibagi-bagi, itu nyaman aja itu. Tapi meninggalkan meroket ini lawan manusia bah ngalihnya. Ingatakan dari pemimpin ibadat, napa aja nang disuruh dulu kita itu menurut Nabi ringkas dulu. Kecuali orangnya itu disenangi oleh si pengikutnya dengan berpanjang-panjang. Di zaman ulun masih keluar, itu dikenakan kena oleh panitia supaya ulun ini membaca maulid acaranya. Nang lain acaranya sambutan keluarga, ucapan terima kasih dan ampun maaf dari keluarga. Tapi nengaran terima kasihnya sabanikungan nang hadir itu diucapkan terima kasih 2 jam sudah situ aja.
Ucapan ampun maafnya di akhir waktu, sejam pulang, 3 jam sudah, itu aja. Riwayat hidup almarhum dibaca pulang, sejam membaca riwayat hidupnya aja. Keluarganya sendiri kadang mengikuti jejak langkah almarhum, bisa membaca riwayat almarhum, tapi tidak ada satupun yang mengikut perjalanan almarhum. Bukankah itu menjadikan ngarannya guyang tungkat kena dahi? Ini supaya diperhatikan. Padahal tujuan manaqib aulia itu dibaca adalah untuk keluarganya menuruti perjalanan almarhum itu. Itu tujuan. Bukan tujuan untuk membangga-banggakan nang sudah di dalam kubur itu. Pakhor ngarannya. Lalu pulang di majelis-majelis itu masing-masing mengeluarkan agak dengan cara pakaian dan cara pidato dan cara membaca Quran dan cara membaca qasidah dan cara macam-macam, semuanya itu adalah menunjukkan kepada riya dan sum'ah. Tandanya komplit, tidak bisa diingkarkan. Nah, apakah ini betul-betul majelis yang menyebabkan turun rahmat ataukah sebaliknya? Nah, tatkala sudah panitia menyerahkan baca maulid, kita baca maulid sekadar nang perlunya, itu pun dipasani oleh orang yang di samping kita supaya dikorteng lagi, berhubung mengingat waktu. Nah, sugianya almarhum ini katuju bacaan-bacaan itu nang dihajatakan, bukan sanjungan-sanjungan, bukan pidato-pidatuan, sambutan-sambutan. Itu nang disenangi oleh almarhum. Sepanjang hidup almarhum tidak bisa menggunakan seperti itu. Ini sudah menyalahi lawan hobi almarhum yang diperingati haulnya. Jadi kalau boleh saya katakan bahwa roh almarhum lari jauh-jauh daripada makamnya pada ketika diadakan pekerjaan haul itu. Tidak ada hadir dalam kuburnya. Karena yang tidak disenanginya ada di tempat situ. Dia jauh daripada itu. Jadi tata tertibnya itu harus ada aturannya itu. Nah, jadi pembicaraan pertama harus bagi si pemimpin. Pada rakaat nang pertama itu panjang, rakaat kedua hendak kecuali nang ada datang dari Rasulullah SAW seperti sabis dan hal ata pada hari Jumat. Itu.